Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе чун вакцинациядикай рахада. Къенин юкъуз чи райондин къене 1273 касди вакцинация авунва, гьабурукай 926 касди уже кьвед лагьай этапни яна куьтягьнава. 19 лагьай январдилай кьулухъ и йисан чи центральный районный больницадиз 1908 доза хтанва. Заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз чи вакцинация авайдалай зайиф хьанва. Гьам чи кӀвалахзавай идарайрин къене хьайитӀани, гьам чи пенсионеррин арада хьайитӀани ва гьакӀани патарал хъфизвай чи жегьилрин арада хьайитӀани. Виридаз чизвайвал, тӀегъуьн хьайидалай кьулухъ чи райондин къене кьиникьар хьана ва гьакӀани республикада ва гьакӀани Россияда кьиникьар гзаф хьана, начагъбур гзаф хьана, гьадаз килигна и тӀегъуьндиз вакцинация акъуднава. Эхиримжи гьафтедин къене положительный абур результатар вакцинациядин хьанвач, пневмонияяр авазва гьафтедин къене 5-10 кас, но гьам чна исятда Дербентдиз тухвана центральный районный больницада къаткурзава. Гьа и кӀвалахриз килигна заз чи районэгьлийриз эвер гуз кӀанзава, интернетра кхьизвай кьван гафар вакцинациядикай абур дуьз гафар туш. Ма къенин юкъуз чна чи духтуррин арада 255 касди вакцинация авунва, садазни гьабуруз побочный эффект хьана, пис хьана больницадиз аватай кас авач. ГьакӀ им, чӀехи тӀалабун я, сифтени-сифте чи пенсионерриз, хронический начагъвилер авайбур, гьабур рикӀин юзер, гьам дуркӀунрин юзер, гьам жигеррин юзер авайбуру сифтени-сифте атана и вакцинация авуна кӀанда. Гзаф ихтилатар физва, что авай вакцинация Спутник V туш лугьуз. Гам-ковид гьам Спутник V лагьай гаф я, чаз хтанвай вакцина вири гьа гам-ковид я, чи райондин къене авазва, гьакӀ им атана тӀалабун я вирида вахтунда сифтени-сифте вичин участковый врачдихъ обращаться хьана, яни чпин хуьре яшамиш жезвай участковый врачдихъ обращаться хьана, противопоказанияяр авани авачни чирна, вакцинация авун. Къенин юкъуз Минздравдин рекомендацийрай противопоказания вакцинациядиз авач. Сифте жезвай противопоказания гьам язва температура хьун или пневмония хьанваз хьана хьайитӀа, кьвед-пуд вацра гьада вакцинация авуна кӀандач. Пуд варз алатайла гахкана кӀанда ивина антитела, яни гьада ивидик антителаяр кван-квачни проверка авуна, если отрицательныяр яз хьайитӀа, чна гьадаз вакцинация ийизва. Антителаяр аваз вакцинация ийизвайбурни ава, то есть гьам лагьай гаф я хьи, антителаяр кваз хьана хьайитӀани, гьам противопоказание туш. ГьакӀ им чи чӀехи тӀалабун я духтуррин, руководстводин, гьам администрациядин хьайитӀани, сифтени-сифте жуван чандин сагъвал хуьн патал атана вакцинация авун. Чухсагъул, чухсагърай. И коронавирусдикай, рапарри ягъуникай рахадайла, ина гьелбетда суалар арадал гзаф къвезва. Районда и кӀвалах гьикӀ кьиле физва, ЦРБ-дин работникар и кардиз гьазур яни, агьалийри чпин рапар ягъунин кӀвалах гьикӀ кьабулзава, шумуд кас янава, и кӀвалахар гьикӀ давам жезва. Чун къе инал алазва исятда райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель, алай вахтунда райондин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай, вичи коронавирусдин акси кьве рабни янава Латис Абидинович Оружеван кабинетда ава. Алай вахтунда квез чизва, и коронавирусдин месэла алатай йисалай башламишна исятдани давам жезва. Гьелбетда, кьадар тӀимил хьанватӀани районда, республикада, ну, гьелбетда, мукъаятвал, ихьтин хатасузвал амазма, гьакӀ им лап мукъаят хьана кӀанда. Ну, администрацияди, глава муниципального Нариман Шамсудиновича кьиле аваз чизва къарар кьабулна алатай йисалай кьулухъ гьикьван кӀвалахар районда кьиле тухванатӀа, ам чи телевидениедани, сайтрани, чи газетдани гьабур вири вахтара къалурна, и халкьдал агакьарна. Ну, алай вахтундани гьа вакцинация месэла генани давам хъжезва. Вучиз лагьайтӀа, адакай авазва и коронавирусдин месэла инсандикай инсандик фин, гьа гьама и начагъ хьун коронавирусди инсанар, гьелбетда, давам хъжезва. И патахъайни чун зегьмет чӀугуна кӀанда, вакцина авуна, яна кӀанда, и вилик пад кьуна кӀанда. Алатай йисуз, гьелбетда, и кӀвалах патахъай еке, чаз больницадини еке кӀвалах тухвана, ахпа чаз куьмек гайи инсанарни хьана, Ахпа чна районда кинан авуна гьа и вакцинадин себеб яз, гьикӀ дяве чӀугуна кӀандатӀа, гьадахъ галаз ни куьмекар ганатӀа, гьада вилик пад гьикӀ чи районда кьунатӀа, и еке тир кӀвалахар тухвана. Вакцина чаз исятда чи райондиз 2 лагьай июлдалди вакцина яна кӀанзавай инсанар авазва 17851 кас. Ахпа вакцинация авунвай инсанар, прошедшую вакцинацию, численность авазва 1260 кас. Ахпа идакай администрация работникар ава 60 кас, медицинский работникар 336 кас ава, ахпа абур вакцина авунвайбур, подлежащий вакцинацию, ахпа вакцина авунвайбур ава 249 кас. Санал акьур вахтунда чаз Министерство здравоохранениядай республикадиз ганва 2546 вакцина кьадар. Ахпа исятда алай вахтунда янва 1908, и яд тавунвайбурни амазма 648 вакцина. Но за исятда квез лугьун, квез чизва, инсан сифте глава муниципального района вичи, заместителри, ахпа работникри, маса школайри, администрацийри, сельпоселенийри ва гьакӀ инсанрини и вакцинадин кӀвалах кьиле тухвана рапар янавайди. Ну, гьелбетда, исятда чна духтурривай хабар кьурлани, вакцина янавай инсанривай хабар кьурлани, ихьтин садазни ихьтин писвал хьана ам ийизвач. Гьелбетда, амма вакцина ядай вахтунда гьа сад лагьайдини, кьвед лагьайдини абур духтур кьиле жезва, духтурди ахтармишзава гьадан давление, гьадан состояние, самочувствие, ахпа язвайди. Ну, авайвал лагьайтӀа, за исятда вакцина кьвед лагьайди янава, апрель вацра за ягъай тир сад лагьай вакцина, 13 лагьай апрелдиз, 21 йикъалай, са йикъалай язва кьвед лагьай вакцина, исятда нисинай кьулухъ, исятда кьвед лагьай кьулухъ вакцина яна, исятда кӀвалахални ала зун, ахпа чи работникри яна, УМИЗ-дин, управление муниципального имущества, маса структурайра абур яна, гьихьтин абур къе кӀвалахал ихьтин самочувствие, состояние хъсанзава. Идакай са зиян авач. Ахпа исятдани администрация работникри кьвед лагьай вакцина яна, спорткомитетдин работникри ва маса структурайри, школайри, детсадри, исятда къе ци юкъуз нисинай кьулухъ гьа вакцинани яна и кӀвалах давам хъжеда. Ахпа и язавайбур квез аквазва, сайтриз жезва, телевизорриз жезва, ана сертификатни хквезва кьвед лагьай вакцина ягъай вахтунда яна, гьамани герек къвезвайди я са санаторийдиз физ хьайитӀа, патал физ хьайитӀа, ихьтин командировкадиз физ хьайитӀа, гьелбетда, амма Урусатда, амма маса шегьеррани икӀ хабар кьазва. ГьакӀ им тӀалабда, гьуьрметлу юлдашар, гьа вакцинадикай хийир къачуна кӀанда. Гьелбетда, начагъвалдин вилик пад кьуна кӀанда. Гьа инсанар алакъа авайбур, чи школаяр, администрацияяр, сельпоселенияр ва маса структураяр, чи гьакӀ агьалияр хьайитӀани, вучиз лагьайтӀа анал халкь арада жезва, фена са справка герек вахтунда советдал физва инсанар. Ахпа анал ам жезва, школайрихъ галаз алакъа жезва, магазинриз физва, гьакӀ им тӀалабда и вакцина ягъун. Ада вилик пад кьун патал, гьелбетда, вакцина яна кӀанда. И чавал ваз аквазва, гьикӀ чи вакцина маса гьукуматри гьикӀ ишлемишзаватӀа, гьадаз ихьтин вичин дуьз къимет гана, гьадакай хийир аваз акурди, даже гьукуматдин кьиле авайбурини масабуру и вакцина яз. ГьакӀ им тӀалабда и кӀвалах авун. Исятдани заз икӀ лугьуз кӀанзава, чна чи структурайриз анал тӀарар кьур, гьабурун список жеда, ахпа фена анал больницадал инал амай вакцинани яна хьиз, и заз чиз ам ийида. Исятда республика санал кьул хьайитӀа, гьелбетда, чун ахьтин лап эхир жергейрани авач. Гзаф районри, допустим, администрацийри, поселенийри, муькуь структурайри яна вирида куьтягьна ма абур. Ну, гьа юкьван жергейра ава. ТӀалабда чи глав сельпоселенийривай, директор школайривай, маса структурайривай, администрациядин, чпин работникар фена вакцина яна, и кӀвалах кьиле тухун кӀанда. Вучиз лагьайтӀа и глава муниципального района Нариман Шамсудиновича и месэла къанунвилик ква, ахпа и месэла къанунвилик ква чи временно исполняющий обязанности главы Республики Дагестан Меликов Сергей Алимовича, гьар вторникдиз видеоконференция жезва, и месэла хабар гузва. ГьакӀ им тӀалабда чун, чаз ихьтин замечание тавун, и вахтунда вакцина ягъун. Ахпа мад заз икӀ лугьуз кӀанзава, ахпа анал залрин патахъай чи суалар къвезва, мус ахъайда, гьикӀ ахъайда, гьелбетда, гьанал ихтияр ганва, залри ахъаюн патал гьана Роспотребнадзорди, абур чпи, абуру кьиле кьуна кӀанзавай кӀвалахар. Гьелбетда, и кьиле кьуна кӀанзавай кӀвалахар тӀалабда и абурувай, залрибурувай кьиле тухуна, гьана хтанва Роспотребнадзорди, абур вуч авуна кӀандатӀа, гьакӀ ма, гьа кӀвалахар авуна кӀанда. Муькуь коммерческий структураяр хьана, гьелбетда, маскаяр хьана кӀанда, дезинфицирующий средстваяр хьана кӀанда, и лап мукъаятвал хьана кӀанда. Инал администрациядани къведай вахтунал дезинфицирующий средстваяр ала, маскаяр ала, ахпа больницадиз фидайла квез аквазва, гьа мукъаят жезва, гьа шейэр эцигна хьиз ам ийизва. Заз гила кьве гаф лугьуз кӀанзава исятда къенин юкъуз состояние коронавирусдин районда гьикӀ аватӀа. 4 лагьай июндиз под медицинским наблюдением на дому квазва 10 кас. 10 кас ава. Ибур 10 кас кваз первично положительный тест на ковид я са кас больной. Ахпа контактныйяр я са кас, внебольничный пневмонияди начагъбур я муьжуьд кас. Ахпа 1 апрель, 20 лагьай йисалай кьулухъ, чи районда тухванва 21907 исследование по коронавирусу. Им анализар къачуна, гьабур ракъурна, хтана, гьабур кӀвалахар я. Ахпа ибурукай первично положительный всего алатай йисалай къе къвалди хьана 652 случай. Идакай 652 случай на дому я, под наблюдением кӀвале хьанвайбур я. Ахпа са больной, абур, са больной кӀвале ам хьанва, случай под наблюдением на дому. Ахпа больнояр 643 кас выздороветь хьана. Уже чпи, ну, алатай йисалай показатель. Ахпа медицинский наблюдениедилайни и чна ам авунвай абур сниматьнава 21809 кас. И ахтармишнавайбур, ну, квачиз, коронавирус квачиз. ГьакӀ ма и информация чи центральный районный больницадиз гьар юкъуз гузвайди я, гьар амдиз. Гьелбетда, районда ихьтин еке ихьтин авач, ну, мукъаятвал хьана кӀанда. Заз чиз гьар инсанди Роспотребнадзорди тӀалабунар, духтурри тӀалабунар, гьабур вирида заз чиз кьиле кьуна кӀанда. Но основной ихьтин вопрос авайди, месэла авайди вакцинациядин месэла я. ГьакӀ ма ам обязательно авуна кӀанда вири работникри, халкьди, и садрини. Владислав Сабидинович, и чи медицинный работникри, и райондин руководстводи теклиф гвайди хъсан кӀвалах тешкилнава, хуьрериз физ агьалийриз чкайрал рапар язава, сад виридаз къведай мумкинвилер хьун мумкин. И кӀвалах районда давам жезвани, гьикӀ ава? Эхь, гьелбетда, дуьз я, гьамани гьабуру чухсагъул медицинский работникризни, гьаб руководстводизни, гьелбетда, и кӀвалах чи фельдшерский, акушерский пунктарал, врачебный амбулатория чкайрални давам жезва. Допустим, чна кьуна хьи Зардиян, анал Новобакинский сельское поселение, анал са 15-20 кас хьана хьи вакцина ийидайбур гьабур чкадал фена язва. Гьа факт язва, гьа кӀвалахни давам жезва, гьа кӀвалахни, ну, дуьздаказ кьиле физва. Гьани духтурар бригада фин патахъай хуьруьз, гьам къайда гьихьтинди я, шалан кӀанзавани, хуьруьн поселениейрин администрацияра, и кӀватӀ хьана кӀанда, са кӀвалах кӀанзавач абур? Гьелбетда, абуру обращаться хьана кӀанда сад лагьайди, или вакцинаиз хьи чпи фельдшерский, акушерский пунктуниз. Гьаниз обращение хьана кӀанда, бес заз вакцина гъиз кӀанзава, ам ийиз лагьана. Гьанал ийида список, шумуд кас жезва, гьи затӀ, гьабуруз куьмекни гузва поселениейрин главайрин чи. Ахпа анал авуна список, гьа инсанри ам авуна хьиз, эверна хьиз, гьанал чкадал вакцина язва. Гьелбетда, райондиз атана чкайрални гьабуру кӀвалах организоватьнава. А патахъай четинвал, больница, гьа вакцина чкадал авун патал са четинвални авач. Владислав Сабидинович, чаз амукьзавайди вуч я, куь инал метлеблу ихтилатри, куьне чи райондин тамашачияр, агьалияр гъавурда туна, умуд кутазва чна, гьа куь гафари абуруз таъсир ийида, и фена духтурдиз, чкайрал теклифна хуьрериз, гьабуру и вакцинадин чна рапар яда, идак чна умуд кутазва. Эхь, чухсагъул, дуьз я. Гьелбетда, сагъвал гьар са касдин, гьар са хизандин, сагъламвал им чаз багьа я гьар са инсандин чи районда. А сагъламвал хьун патал, гьелбетда, чаз и вакцина яна кӀанда, духтур патай куьмек ава квез чизва, ахпа вахтунда вилик пад кьун кӀанда. Эгер чна вахтунда вилик пад кьун хьайитӀа, алатай йисуз квез аквазвай гьикӀ, начагъбур гьикьван арадал атана, Махачкъалайрин больницайра хатхана, гьикӀ хьанатӀа. больницайра цӀадай, вири республиканский больницайра перевод авунвай я адал, ковиддин начагъбур кьабулна, гьабуру сагъарна. Гьелбетда, и сагъламвални чи халкьдихъ жеда. Гила гьа духтурриз чпизни хьанва тежриба, начагъ кас сагъар хъувун рекьяй. Хьана инсанриз къурху хьана кӀандач больницадиз финни, духтурриз лугьунизни, тежриба хьана, кьве йисан къене абур жи гъавурда гьатнава, дарманарни ава хъсан исятда чун уьлкведа акъуднавай вири, ну, лагьайвал, 66 уьлкведилай виниз чи дарман Россияда акъуднавай ишлемишзава. Авазва, авазва. Дуьз я, гьелбетда, и цӀийи азар тир им арадал акъатнавай, гьелбетда, алатай йисуз тӀимил кьван четин хьана духтурризни амай патал. Исятда, гьелбетда, и азар куьтягь хьуй дуьньядилай, чи михьиз чилелай. Но вилик пад кьун патал духтурриз ихьтин практика хьанва, абуруз уже дарманарни, уже ам ийизва, гьам сад лагьай вакцина, ам авачир кьван са, уже вакцина акъатна са шумуд жуьре. Ахпа цӀийи вакцинаяр акъудзава арадал, са шумуд йисуз гьада ам ийидайвал, хуьдайвал инсан начагъвиликай. Гьада вичин менфят гьа вакцинади начагъ хьун патал яргъал фида. ГьакӀ има, гьукуматар, учёныяр, духтурар акъвазнавач. И рекьяй кӀвалахизва. Куьне лагьайвал, Лацис Абидинович, и азарни куьтягь хьана алатрай, чи суалриз ихьтин тамам дуьз жавабар гунани квезни чухсагъул. Чухсагъул квезни, къе атана администрациядиз, чи халкьдиз, чи больницадиз атана гьамиша репортажар гузва, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, чи райондани гьар са инсандиз сагъламвал хьуй. Чан сагърай, чухсагъул.